Suahlennak a tumpi 9. Ṭilva an thi. Cun Bawipa in Moses hnenah, Faro hnenah feh awla a hnenah, Hebru mi ih Pathian Bawipa in hiti in a ti, Keimah in biak theinak dingah ka minung pawl cu thlah aw. Na thlah duh lo ih na hrem thotho hai a si ahcun, napi in ka lo hrem ding ih na ṭilva, na rang pawl, na laak pawl, na kalauk pawl, na cawrual, na tuurual le na me pawl tlunah natnak ṭha lo a tlung ding. Israel mi pawl ih ṭilva le Izipt mi pawl ih ṭilva cu ka thleidan pei ih Israel mi pawl ih ṭilva cu pakhat hman an thi lo ding. Bawipa in tikcu a thin zo ih thaisun rori ah a thlengter ding a si, tiin va ti aw, tiah a ti. Bawipa ih sim vekin a thaisun ah natnak ṭha lo cu a thleng ngaingai ih Izipt mi pawl ih ṭilva hmuahhmuah cu an pul ṭheh, asinain Israel mi pawl ih ṭilva cu pakhat hman an thi lo. Faro in cuih thuhla cu a zingzoi ih Israel mi pawl ih ṭilva cu pakhat hman an thi lo ti cu a thei. Sikhalsehla Faro ih thinlung cu a hak thotho ih Israel mi pawl ih feh ding cu a duh hrimhrim lo. Khuaihli hai hma. Cuih hnuah Bawipa in Moses le Aaron hnenah, Tapi ih vutcam tuam hnih tuam in lak uhla, Faro ih hmaiah a cuih vutcam cu Moses in van ah ṭhek seh. Izipt ram sung hmuahhmuah ah leidip bangtuk in an ṭhen awk thluh ding ih khuazakip ah khuaihli hma a suakter ding ih minung le ramsa pawl cu an hma hluahhlo ding, tiah a ti. Cuticun vutcam cu tapi ihsin an lak ih Faro ih hmaiah cun an va ding. Moses in vutcam cu van ah a ṭhek ih minung le ramsa parah khuaihli a cang ih an hma hluahhlo. Izipt ram ih dawithiam pawl cu Moses hmaiah an rak suak thei lo, ziangahtile a dang Izipt pawl vek thotho in annih khal khuaihli hma an tuar thluh ve. Asinain Faro ih thinlung cu Bawipa in a hakter thotho. Moses hnenah Bawipa ih a simcia bangtuk in Israel mi pawl cu a fehter duh cuang lo. Rial. Cun Bawipa in Moses hnenah, Zingthlapi tein feh awla Faro va tong aw, cule a hnenah, Hebru mi pawl ih Pathian Bawipa in na hnenah, Ka minung pawl ih in biak theinak dingah thlah aw. Tuiṭum cu nangmah pumpak tlun le na kut hnuai bawi pawl le na milai pawl par hrimhrim ah leilung tlunah keimah bangtuk zohman an um lo ti na theihnak dingah nasa zetin ka lo hrem ding. Nangmah le na minung pawl parah ka kut hui in natnak thlengter ningla nang cu siatsuah thluh rialrial na si zo ding. Sikhalsehla leilung tlun hmuahhmuah ah ka hminṭhatnak a zai theinak dingah ka cahnak ka lo hmuh ih na nunnak ka lo zuah hrih a si. Asinain nangmah cu ka minung pawl ih tlunah na puarthau thotho ih na thlah duh hai lo. Ngaihnik, thaisun tuih tikcu ah Izipt ram tuanthu ih a um dah lomi rial napi in ka tlakter ding. Cu a si hrangah ṭilva siseh, thil dang hmuahhmuah siseh, a leng ih a ummi hmuahhmuah khum thluh dingin thu pe aw. A leng ih a ummi minung le ṭilva tlunah rial cu a tla ding ih innsung ih khum lomi pohpoh cu an thi ṭheh ding a si, tiin va sim aw, tiah a ti. Bawipa ih ṭongmi cu an theih tikah Faro ih kut hnuai bawi pawl a hrek cu an thin a phang zet ih an sal pawl le an ṭilva pawl cu inn ah an khum. Asinain a hrekkhat cu Bawipa ih ṭongmi cu zianghman ah an siar lo ih an sal pawl le an ṭilva pawl cu inn lengah an tan thluh. Cule Bawipa in Moses hnenah, Na kut van ah thlir awla Izipt ram sung hmuahhmuah ih minung siseh, ṭilva siseh, lo sung ih rawl khum thluh tiangin rial a tla ding a si, tiah a ti. Cule Moses cun a kianghrol cu van ah a thlir ih Bawipa in nimlakau le khuari le rial thawn leilung cu a burh ciamco. Bawipa in rial cu Izipt ram ah a tlakter a si. A nasat ngaingaimi rial a si ih nimthlakhau cu khuazakip ah a hrawk awk zuahzo. Izipt ram a thok ihsin cumi cu a rauh bikmi thlisia a si. Izipt ram sung khuazakip ah innleng ih a ummi pohpoh, minung siseh, ṭilva siseh, rial cu a siatsuah thluh. Lo sung ih rawlkhung hmuahhmuah a tlu thluh ih hramlak ih thingkung hmuahhmuah an kiak ṭheh. Goshen ram Israel mi ih umnak lawnglawng a him, rial pakhat hman a tla lo. Cutikah Faro in Moses le Aaron cu a ko ih, "Tuiṭum cu keimah ka sual ih Bawipa cu a dik a si, keimah le ka minung pawl kan mawh. Bawipa hnenah thlacam hram uh, hi khuari le rial cu ka khop zo. Nan suak hrimhrim ding tiah ka lo kam, rei nan um ding hman a ṭul nawn lo," tiah a ti. Moses in Faro hnenah, "Hi khuapi sung ihsin ka suak vete in Bawipa hnenah ka ban ka phorh ding, cutikah khuari a reh pei ih rial khal a tla nawn lo ding. Cuticun leilung hi Bawipa ih ta a si ti na thei ding. Sikhalsehla nangmah le na kut hnuai bawi pawl in Bawipa Pathian cu nan ṭih hrih lo ti ka thei a si," tiah a ti. Rial in khumla kuang le barli sangvut pawl cu a deng siat ṭheh, ziangahtile khumla cu a cu laifang a si ih barli sangvut khal a rah laifang a si. Asinain sangvut le fangthlor cu an siat lo, ziangahtile a cu a tlai deuh. Moses cu Faro taan in khuapi sung ihsin a suak, cule Bawipa hnenah a ban pharh in thla a cam ih, cuvete in khuari le rial tla cu an reh ih ruah khal a hang. Faro in ruah a hang ih rial a tla nawn lo ih khuari khal a reh ti a hmuh tikah a sual sal ih a kut hnuai bawi pawl ih hnenah a ṭang lala. Moses hnen ihsin Bawipa ih a sim cia vek thotho in Faro ih thinlung cu a ruh sinsin ih Israel mi pawl cu a thlah duh lo. Suahlannak a tumpi 9.